ꯃꯛꯇꯗ ꯁꯂꯥꯏ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯖꯗꯨꯅ Meitei Leima Nameirakpamna taramna okjabaga loinana ikonglona khurumjari ngasisu miyamgidamakta yamna nungairaba funga wari ama puraga lakjari wari asigi mamingna Asingba Makubok wari asibu khuthabiribana Athouba Meetei wari asi pathokjabada soikiba lankiba yaurabasu tabiribasingna ukjen chauna ngakpiyu wari asi mayam punna taminarasi mau anidu Makubok ito chabigi mamangda tumin phamle ito chabigi machanipa ahal tomchasu lepli aduga machanupa atomba khambatona phan amada tuminna phamle moi anigi mamadi kon masing thiri mapa ito chabina khojen kalapna hai adudi noi gi awumpota hapakpa konsingdo khantuknaro mawani ito chabigi nupi tamubina aidine makhoi mapana tawrise khoidoga se pri thit bajani aidi matang matam chade hairi sini ko mapagi se hai mau ani ai ko yamna ngawi noi gi kolik singse khanaru lao mau ani du mai nupada yengli machani pa atomba khambadona ima karino noina tawrisibo tongana chabigi wa hawdorali sibu kanana no mayama tomchana adudi bajiga imagadi kanago pumidoiba mapana kanam to puningdre aidine namaga ibani sum chahurage mamana hai mau ani kon singse nasana sagi khanaru law hairise tadaro natraga sumangdu pulap haidoraga nga yenbagumna yela ora aina mau ahanna tapna ima tawriba maongse aidi yamna ikaye mau ahandu magi nupa tomchada amung nungai tane yengli masanipa anidu wangangde mapana tungana saga dawrena haraugi di haidrega ikaye bo hai mau atombi nangbu tungana sabasibu ikaibrane ha bajia isedegi ainene ikaye maigase phung sai ikaibagi masanipa atombasu phamna masakadu haipeka lengna mayambada haipeka yengle madudi magi nupigi wahaiduda chakthokcharini mamadu mamo atombida sodu sauna kamlaga yengle mapana ibo maning tambada ikaiba hauna debo mina maning tamba tali aduga aina maning tamhanba piraga ikayebo kamai tawba mina noiba ha machanipa ahaldu mapagi wahaiduda mamada yamna tanna yengli mamana hai noi anigi konsingse nasana khandongna roidra natraga bora khaw amad haplaga langthokro haibra aina mau ahandu changlai aduga phamtharaga aigidi maningda loina khotpani ima masanipa al tomjana hai chanu munne yengo kondo aina thanga loina khochankibani mapana amu hai munne yengaga langno ko noigido aigidi amata khotpa sangba nanghaudre kongado mau atombidu magi nupada haife yengli khambaton ju magi nupida ngakna yengli mau atombidu masigi manakta phamlaga konsingse loina manabasida aidi kok ngawre ije aigi konsingse loina khantoklaga atai lemori basingse nangida loina pusingkro ina ise aigi su maningda loina khotpani kon onana sijina bada nungaroi dabo oyadi sida dum punna khantok minarase ise mamadi magi nupa ito jabida yamna sauningna yengli magi nupa du yongbiri ama manada thelibadu lakthoklaga fungada mai kanna chamli machanupa atombana tapna baje mapadu khumde atombana amu baje ekhoigi chakhumse thampam leitabani sida dum khajillaga oitaba mapana sidadi nama ibani leirage makharom dane phabung ama tharaga baji di laining thokada tumidudi nama gi phabung se sinde sidoina thamage tawbani aigi se baje ka manungda chakhum oibudo firon loina molani ne tawbani adugini
ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯃꯣꯇꯧꯔꯤꯅꯤ ꯁꯤꯗ ꯐꯃꯨꯡ ꯊꯥꯗꯣꯔꯤꯁꯦ ꯅꯣꯏ ꯀꯣꯟ ꯃꯈꯣꯟꯗꯣ ꯕꯥꯖꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯑꯝꯇ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯨꯔꯣ ꯃꯃꯥꯅ ꯃꯧ ꯑꯅꯤ ꯀꯣꯜꯂꯤꯛꯁꯤꯡꯗꯣ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗꯔ ꯃꯥꯡꯒꯣꯟꯗꯔ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯟꯅꯟꯃꯤꯟꯅꯔꯨꯔꯣ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯗꯦꯡꯁꯤꯗꯅꯦ ꯄꯨꯂꯞ ꯍꯥꯞꯂꯒꯅꯦ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯑꯒꯦ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯃꯥꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯀꯣꯟꯁꯤꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯍꯧꯔꯤ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕꯗꯨ ꯀꯣꯟ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯍꯠꯅꯈꯤꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯄꯤꯖꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯁꯨꯈꯪ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯅꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯑꯍꯜ ꯇꯣꯝꯆꯥꯒꯤ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗꯅꯤ ꯏꯟꯖꯥꯡꯗꯣ ꯕꯥꯖꯤꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯊꯤꯜꯂꯨꯔꯣ ꯑꯩ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯣ ꯃꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯊꯤꯡꯈꯤꯔꯣꯏꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯉꯥ ꯊꯣꯡꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕꯅꯦ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯀꯌꯥꯝ ꯊꯤꯜꯂꯛꯀꯦ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯏꯟꯁꯥꯡꯗꯣ ꯍꯥꯞꯁꯦ ꯑꯣ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯣ 이마가 바지가디네 닝득 라우나 하비고 사이센더라 그이노 이마가 바지가디 모이네 헬란 베야 본테 모이다죠 아두네 아한나 깔리카이 아코이수 깐가더리바니 뭐 아한두 바지기 잉상두 사이센더 닝닝 라우나 카베이두나 콜콜투나 합리 뭐 아한두 마쿠가 마넴가기 잉상 비루라가 사콤데 짱이 모 잉상 틸라 아마보다죠 틸럭대보 모이기두부 통드리잘라 텔럭드리보 모이기두부 통드리바잘로 아이 짱라가 예응어줘로 나드라가나 마닝다 만남람루줘로 ngaiko tajo hana hidak kharaga ingsan kharaga purega chango moigi nga thongamdradine atombado udaba saraga thogloo hoi ingsan do kitang haplaga pirao hoi ingsan do katang haplaga pirao yanglen charuka makuka do haplaga hoi mameiga masaigan ga do amata ka oina kaktrabani aina nga do moigi thinbada hapkena mapa ito chambidu chakchage tauri atombagi-su nga pusingumna tawkidai ne ngasai ha mama mapa nangna adu yengaga leirabra yenglini sia aduga tungana chaningdabaga su sarine anise sidagi hek tungana kibaga matai manau taithairom da chakhine moi mapa di adu su adum yenglaga leirabaro adu dabu yengena thawoina ne tongan pijarini aigise aina mapagise ingsang mathen yamba phambai dina teko mani kaina sakum anigi mathen anik thila adi ibani di ingsang thongdrasu yare kaina ingsang piraktradi tu ine sadre ne adudi nasaktuga ito chabi ki nupidu chafuda chak kana kholi somda atombagi sakhumdani mau atombina namthibna lore amuda chakhumje mi salloiramba sangol oiradi namthidabane tajogina yeningalu loirambane adu aina yelik leiramdoi manbagi sangonse oina khanbane mo atombidu inaphina machindu khommaga tado mo injangdi loikhadaine bazigi piba changki gum tawbane maraina ne thinjarane moigi kayamna ne thila I yenglaga akhoi gi chu thillo hoi tatongi angka do ayai moigi injang do chang yengauraga akhoi gi da haijil hauraga ne akhoi su moina thilakpa chamala ne hapkhidoini adune matung kaya hapai matung kayam chawido munne yenglaga hapko mayamba ahal du ingsang tengkot ama pairaga hidang mahi macha amaga thongjindagi khawdemaga atomba noi tajong imung da khambatona ipa pakhana ipingpingna tajong male injang thilapa male ha ite injang thilaiba hoi injang thilapa male tajo ai leye tajo lakpase isang manam namme tinkoto phishuba yabado adu oina puthoro mapandegi atomba ai hida purine tajo ai thole khambaton du thong hek hangtokpaga mayambagi makuta hane yengli as sanare taso injang thilei male fitingam ba tengko machado poro injang khaido hongnaba ha fiting ba yaba tengko haiba khamba phagi tawbune
ꯑꯩꯅ ꯅꯅꯥꯎꯄꯤꯗ ꯇꯥꯆꯧ ꯇꯣꯝꯆꯥꯅ ꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯄꯥꯏꯕꯒꯤ ꯀꯣꯟꯅꯒꯗ꯭ꯔꯅꯦꯕꯨ ꯌꯥꯝꯕꯕꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯗꯦ ꯇꯥꯆꯧ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯄꯥꯏꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯏꯟꯁꯥꯡꯁꯦ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯍꯧꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯏ ꯏꯟꯁꯥꯡꯗꯣ ꯁꯤꯗ ꯍꯩꯖꯤꯜꯂꯛꯑꯣ ꯍꯣꯏ ꯁꯥꯟꯅꯔꯦ ꯇꯥꯆꯧꯒꯤ ꯊꯤꯜꯂꯛꯏꯕ ꯉꯥꯁꯦ ꯃꯇꯨꯝ ꯀꯌꯥꯅꯣꯗꯣ ꯃꯁꯤꯡ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯤꯗꯣꯛꯑꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯟꯁꯥꯡꯗꯣ ꯍꯥꯞꯈ꯭ꯔꯣꯁꯦ ꯍꯥ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯇꯣꯟꯕ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯃꯇꯨꯝ ꯊꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯅꯔꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯐꯝꯂꯤ ꯏꯇꯣꯆꯥꯕꯤꯗꯨ ꯈꯨꯗꯩ ꯑꯃ ꯁꯦꯠꯂꯒ ꯐꯥꯟꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯐꯝꯂꯒ ꯃꯈꯨꯠ ꯌꯦꯠꯇꯨ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯒꯦꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯍꯥꯝꯂꯨꯕꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯆꯨꯝꯗꯨ ꯇꯞ ꯇꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯇꯥꯅ ꯆꯥꯛꯁꯦ ꯍꯨꯛꯀꯗꯧꯒ ꯇꯜꯂꯦꯗ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯟꯁꯥꯡꯁꯦ ꯃꯇꯨꯝ ꯀꯌꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯤꯗꯣꯛꯍꯧꯁꯤ ꯇꯣꯡꯒꯥꯟꯅ ꯆꯥꯔꯒ ꯈꯔ ꯐꯒꯗ꯭ꯔꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯥꯊꯤꯔꯛꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯇꯜꯂꯦꯗ ꯃꯄꯥ ꯅꯪꯁꯦ ꯈꯥꯏꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤꯌꯦ ꯁꯣꯝꯗ ꯃꯧ ꯑꯍꯜꯗꯨ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯐꯝꯅ ꯐꯝꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯊꯦꯛꯏ ꯕꯥꯖꯤꯒꯤ ꯉꯥ ꯃꯇꯨꯝ 9 ꯑꯃ ꯍꯥꯞꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯇꯣꯝꯕꯒꯤ ꯍꯣꯏꯒꯤꯅ ꯉꯥ ꯃꯇꯨꯝ 5 ꯑꯃꯒ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯉꯥ ꯃꯇꯨꯝ 18 ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯇꯥꯆꯧꯗꯣ ꯂꯥꯛꯇꯦꯗ ꯃꯣꯏ ꯉꯥ ꯊꯣꯡꯗ꯭ꯔꯤꯖꯥꯠꯂ ꯁꯣꯝꯗ ꯃꯃꯥꯅ ꯉꯥ ꯃꯇꯨꯝꯗꯨ ꯃꯁꯤꯡ ꯊꯤꯔꯒ ꯈꯨꯅꯥꯎꯋꯤꯃꯨꯛ ꯆꯥꯎꯕ ꯉꯥ ꯃꯇꯨꯝ 9 이루 까바 인상마히 산센 망ak 여우바시가 마빠마키 마레시네 이스 한고이바 아마 파우레에다 마마 아이디 모이기 모옹세 마시기니 아이나 동안에 삐저리바세 분나 싸미나링의 마탐다디 인상 아우바 핵 통아바 인상슈 마tum masing tiraga hapine akoy mo alse kanana mama mapada insan hapabu nga matum masing tiraga hapnage ha mama sage tawraba kan matum ama hengkre kaina amuk tengko to singthoklaga lokthokibadudi aishu chakto chadabi phammaga moina chabado yenglaga leiba tabane aduga chap manana akoy atombisisu tawrine ingonda yararoi oiraroi mama isangado thil anu harirujo punna sari kandasu sabi kaiba hausingna khara phagadrana khallaga amu saka saroi ai masi oiroi mapa ito chabidu mangonda khuzaidu pairega tholai ito chabidu mangonda leplaga sumangda munna yenglaga karina anishina sumang mayasida tawrishina ngasidi noi ani khangni yengo hai atomba nangdi insang thilakri di karigino masin manawdu khampre khangna baji noi anira khambatona baji ta jauga ibani hidak macha masum tomchana baji ngasi ibani tongana sabegi macha masum paiminarambane noi ani tongana sabagi wakhanu ngaire haraure ha khambatondu no fekatawna baje sina dum hena phareda punna saraga safamsu leite phamfamsu munai chakhumduda taso amuk sangla ani munaw nupi amuk thainai bajina simbirise aidi yam tina phare khale esum tasaudi kari khalige sinadi komi aimu chang ani mo amulot ni kasin koyamu thainani adu ada tuki taka bajina silise akhoi ki khalagani mapana afabaduni aina silibase mama mapa amatana macha singi phatana basiloi ko atomba odo atoma nangki insangdi yauraktriko baji akhoi tajaugi insang thilakpa ngairambari ha kari noi tajaugi insang thilakpa ngaiba haiba kumhai nungai gadori changhaurage ai mapadu changkhre mamadu amuk tholai hai noi ani kido napal usitaba kawiko mafam tanja khar khar yengo mamadu imungda changai
Aduga itochabi manakta aine kokase yamna ngauri ngasise mokhoi mapa na karino ani sina tawribase khara ngangbisai bigedi haidrega phamalaga thamalisibo hai thawoina phamalini aina adamora anido phuna handoini aina adukan aina moi anido kari marengi tongan chana halibano haibado khanglakani adudi hek hatu na halodana kari su hatuk na riko nung matata nupi puna chelakpa moi anina kin phawba thino natte sienbada thek na chenba aniduna phuna dana kayam satina phuna doiba yare to o mapa taning dabana yare thokro mapa taning daba wangang ta ngangi ai tunge nga thongbado leirang mathakta thamlambani horen chakla makanda ne charo sengna thamlambani hoi horen anishina phunaba makhon tarakanda ne hogalaga chage thammo somda machanipa anidu hidang mahi khara thajilubagi masa maren phanba horakle thamoi sengba haunarakle asengba haidonarakle thamoi dal phumduna leiramba thamoi gi aronba wakaya lanthoknaba horakle atomba na ngauri taja sidi tina phare he tha kaya ningtamba talakpane ado ngasidi bazina ningtamba pire haujikti nga thongba haplaga nanang nupishu nga matumasing thiraga haparoi ha itai masu ta saudana nga matuma choba haplaga aingondana nga matuma chamasa hapado ngasi daigidi haparoi ko ha ta cho tomchana ngaurap saurap na adudi nangi natusu tawri dudi natuna insang ahawba thongba kudingi mi sadri kanda nangi lona khaidolaga noi kada pusilido ainasu khangi natai manasu khangjani adudi itai mana tawbado uhawbagi aisu tawbane itai mana tajawsu leitena tajawginena tengko khaidolaga noigi kada pushinbado ai loina khangbajane noigi khadrakto adudi noisu tawridudi nangsu leitena nanawni pagi nanawni piginena noigi kada tengko khaidolaga pusinbado aduga kangkhada lotbado aduga ahingda lona chak thonglaga ayukta chara wanbado ai loina khangbajane adusu itai mana hana tarakpagi aisu tawrine nawalawdi aina imungda mau ahalna as bajigi mangsida na haidongnare ene kamai tawni shide as onthongna pangkhreda ko masibo bajigi mangsida ikaibana side aidi sidi kamaina tawraga khamne ahal anidu imungda moi mapa ani se amukta khamto ucho ani se izajona leire masi pumba se hanu punangane loina thoonbani numbi danga oire san iroina ne khongba manba ani sigi makhon se phibun namba soire ko aina ngasi mama mau ani shina lekaida hipi kaina na mana azumba sanadana hunada sharu ani makse loina lale do yumthangnari basingna loina khangsanu numidangni khonjen se hawi loina taramadabani haujikti ok makong manba ani shigi hatakta aise ijat loirabani ainadi ijat laisilli aduga yok makong manba anishna amu ijat jon thokpa khangni noi ani aina kaidorake yengo masimana anidu phokjaudu tharaga kanna khanabadu mau anidu inafi machindu jingna laikai mitarabarana urok manba manga samsingdu thangkatlaga kuru yengle tomsana saungna adudi nangsu aigi insang se sabayaroi adudi tajo nangsu aigi insang se pijararoi makai anidu masa-masagi tengkot adu sasa chingsinai ngaihaki matungni tomchagi kadani tomchagi nupina matung kaya chakya matum achauba ani khalaga chakraba male as
Tacho, nang siyam na pangibo. Ako'y kido ko na putoklaga, magido hana, sawyadro. Hay, magido, ko na putorak pa ni. Ay hana, purak laban na, ay gise hana, sara sina saba hawbagi wani. Atong bagi kandani, magi nupido, pinaganok cherry. Oh, ay siyam na singdro, taton. Ay na insang se putoraga, isigi sina, ay na tilurage kaina, haisin baduda. Itay di harauzadanaga, tauri boy de. Hoy ne, ako'y tasaw se, yam na pang bane. Noy tasaw kada nate, nupa nupi alse, loy na pang bane. Mama, hawzik di ay natakpa lang da, ada mora, aniduga. Punna sabada, sopa marisiga. Turi ni ko, ha, ay gilang da. Natayam na sadi da ko, mako'y mapanang se. Hay, masaw paw pukri ngay da. Sa kumpun ba yadraba di. Masaw puklaba kanda di. Ising kuya ama paw ba. Hensin na ba yaroy daw riba ni. Nang bo. Mahawsa di, hawrasu hawtrasu punna sa minari ngay. Macin manaw anidu, panayam na nung sinaramba ni. Adubu hawzik di, tomsaga kambaton gadu, magi-magi sa kum amamamda lay nakibadagi. Iko'y ko'y naragli. Ikaw kong nakidre, upun-pun kidare. Yap na lap na bahay do, oire macin manaw anidu. Masimadi yam na patre haiba macin manaw anidu, masa-masa na kangzare. Kambaton sukari gumba matamda magi nupi, laiktaba kan matom da chak thongjaduna, saba kan, ischik-chikpa naitom taba punsi amagum, hek-hek paurami. Kambaton dum mapagi manakta changi mama mapadu pawungda phamlaga lairami. Kambaton du ingna tapna, mapaga mamagagi, pamangda leplaga. Baji, adon ba? Law, namagi nakta, pamulaw. Imawdi udri, halaktri bara. Hoy, halaktri baji. Kanaba numitagi halaktri. Mana mapamda lairibadu chayon ama. Helamani ne. Hoy baji, saksu itomta thongaga chare baji. Natomta lairibadi, natomta thonglaga saba tabane. Mapagi pajaba wahaidu kambaton thamoida pali. Mamana. Adu oiragana, imaw halaktriba phawbadi, akoigida saraga loiridana. Ima, ay ngasidi, naitom tabagumna, ichik-chik ima. Ay ngasidi, kange. Bazina, ay koibu tungana pisabagi maram. Mapana. Adu ni ibo. Naitom hingba, haibase. Matam karagi oinadi, yamna ning tambani. Adubu, ay na waraklaba, anaire yawraklaba matam, aygi mating, pangbinaba, laytraba kan, naitom hingba, pamnubagi asoybadu, kanglakpani. Maram asina, mama mapa amadi, macin manawdagi henba laikte, hairibase. Nupida paradi paido ibo. Baji, itamesu mangay, aygi nupisu mangay. Hanadi, taso ibani se, sumayna tawramdabani. Ado, moyani hek lakpadagi, isin ina pura hui hangdong tare. Hui hangdong, haidi kaino. Kem na te baji. Somda tomchasu kanna nari aduga magi nupisu nadana lairi matay manaw nindu onthokpa phibam amada punna naminari. Somda na mapana. Nayambaga natay magado. Nini humni shure udaba. Mapamdaga chakhiba jala. Mamana. Ibungo, nang moigine thong naw gado. Amuta losin birocho. Hui hangdong changlaga ne. Jau amuk tangnarakani. Anido amuk. Kambaton do mayambay ki yumda changkibaga kampre khangna mamaga mapaga kanna kauri. Kambaton ki do matay maga mayambaga da khangbo oiga dauribani. Ngasiti kambaton yauna mapaga mamaga tomsaga mau ahal gadu anaba layeng bire. Mau ahal su tomsasu anaba du tamna pagalae. Hawzikti machimanaw ani du yauna mau ahal su miron leitana tongana zaning bagi awaba do khangle. Aduga mau atombisu thokliba thawdoktuna para ama tamhaure.